Núna ætlum við að taka fyrir svo kallaða keðjureglu og við getum notað hana til þess að diffra samsett föll. Þar að segja að við setjum inn breidd stærðina x inn í eitt fall og svo útkomin úr því yfir í annað fall. Og það auðvitað það sem kemur mjög gott fyrir. Þannig að við getum tekið einhver flóknari föll og brotuðu niður með því að nota keðjuregluna. Nú, þá skulum við bara skoða aðeins hérna skematískt hvernig þetta var. Við byrjum hérna með eitthvað gildi x, setjum það inn í eitt fall sem við getum kallað g. Svona. Þannig að við setjum inn í g og reiknum út hérna þá eitthvað gildi y, þar sem að y er jafnt og g af x. Og síðan tökum við þessa útkomu y sem við erum með hérna og setjum hana inn í annað fall hérna. Sem við kallum f og þá reiknum við út eitthvað þriðja gildi hérna, zeta, og þá það þannig að zetan, hún er f af y, þannig að við tókum útkomuna hérna y og settum hana inn í f, eða við getum líka skrifað hana bara sem f af g af x, svona, og Rithátturinn sem við höfum svo gjarnan fyrir þetta er að segja bara samsetta fallið okkar, það köllum við hérna f bolla g, þannig að þetta er bara samsetta fallið f bolla g af x. Nú síðan í stað þess að gera þetta sem sagt í þessum tveim skrefum að þá getum við sagt að við erum bara að fara í einum umgangi hingað með samsettafallinu f bolla g. Nú, þá þurfum við að skoða það hvað við getum gert til þess að diffra svona samsett fall. Og þá er það sem sagt keðjureglan sem gefur okkur það. Og hún segir þá að ef að g er diffranlegt fall í punktinum x, því að við byrjum á því að taka x og setja það inn í falli g, en svo tökum við þá útkomu hérna og setjum inn í f, þannig að við þurfum þá að segja og f er diffranlegt fall í g af x, það er gildi sem við setjum inn í f-ið, að þá gildir að afleiðan, ef ég tek f bolla g og diffra það í punktinum x, að þá geti ég gert það þannig að taka ytra fallið f og diffra það, en inn í það þarf ég þá að setja g af x, það er að segja gildið sem ég setti inn í f hérna áður, og svo er að það sinnum falli g diffrað í punktinum x. Þannig að þetta segir í rauninni að
hraði breytingarinnar frá x til z, þar sé í þessu samsettafalli, að það hraði breytingarinnar á f í þessum punkti g sem ég var með hér og svo sinnum hraði breytingarinnar á g í þessum punkti sem ég byrjaði með hérna. Nú, þá kannski fróðlegt að setja þetta upp á öðru formi hérna, af því að það er stundum hentugra að nota það að það segir okkur að við ætlum að diffra samsettafallið hérna í punktinum x. Samsettafallið að það tekur inn x og reikna beint út setu. Þannig að þetta sem við erum með hér, það d seta dx. Og það jafnt og afleiðan af f í punktinum g af x sem y. Og útkoman úr f af d af x er seta. Þannig að þetta verður d seta dy. Sinnum svo. Og ég hef bara reknað út í genu y með því að setja inn x. Þannig að afleiðan þar bara dy dx. Og þetta getur verið hendugt ef það þannig að við erum með þrjár breytistærir í takinu hérna x, y og seta. Og viljum gjarnan halda því á því formi og við sjáum það setna í ákveðnum svona hagnýtum dæmum sem við tökum. Þannig að það þurfa allir að hafa báðar framsetningar á valdi sínu. En þá skulum við taka fyrir svona það sem við getum kallað sönnun innan gæsalappa á þessari keðureglu og það eru svona ákveðin atriði sem við erum í rauninni að svona skauta svolítið yfir. En þá skulum við bara gefa okkur annað heiti, við skulum segja stóra f af x, að það sé samsettafallið f af g af x, svona. Og þá það þannig að við ætlum að diffra stóra f. Og það þá bara markgildið þegar að h stefnir á 0 af stóra f af x plus h og mínus stóra f af x og deilt með h. Ok, nú þetta þá bara markgildið og í staðin fyrir stóra f þá ætla ég að setja hérna bara f af g, það sé samsettafallið, f af g af x plus h og mínus f af g í punktinum x. Svona. Og deilt með h. Nú, það sem ég ætla svo að gera hérna, það að lengja þetta þannig að ég ætla að margfalda bæði fyrir ofan eða strik með g af x plus h mínus g af x og deilt með sama. Svona. Og já, þannig að ég hef engu breytt með því sem ég að bæta við hérna.
og þetta sem sagt bara allt saman innan markgildisins. Nú, það sem ég ætla svo að gera hérna, það einfaldlega bara að skipta hérna á H og þessum nefnar að GFX plus H minus GFX, að svissa því. Þannig að þá erum við með þetta þannig hérna að þetta bara markgildið þegar að H stefnir á 0 af og fyrra brotið okkar verður það bara F að G af X plus H hérna mínus F af G af X og deilt svo með G af X plus H mínus G af X svona og sinnum svo þetta setna G af X plus H mínus G af X og deilt með H svona. Þannig að þetta er alltaf sund sem við höfum gert. Nú ætlum við að taka markgildi þegar að hástefnin er 0 og þá er spurning hvað verður þetta. Nú, þegar ég tek markgildi hérna seinni hlutanum að þá sjáum við að þetta er ekkit annað heldur bara stilgreiningin á afleiðun af G í punktinum X. Þannig hérna fæ ég bara G mert af X, samkvæmt skilgreiningu. Nú þá kemur spurningin með fyrir hlutan og þá sjáum við að það sem við erum með hérna þegar að háið stefnir á 0 að þetta g af x plus a mínus g af x það kemur til með að stefna á 0 verður ekki, þegar háið stefnir á 0 hérna og við erum hérna bara með mismunin á þessum tveimur fallskildum þar sem við erum að reikna fallið f út hérna uppi. Þannig að ef við berum þetta saman við regluna sem við höfðum þegar við vorum að diffra F að þá sögðum við að við gátum tekið afleiðan af F í punktinum A með því að segja að það var þetta markgildi af F af B mínus F af A deilt með B mínus A. Okay. Og þá átti B að stefna á A og það er akkurat það sem gerist hérna, H er stefna á 0, þannig að þetta gildi sem hér er að það stefnir á þetta hér. Og það er hérna sem ég er að reikna fallið út. Þannig að þá segjum við sem svo ég að það sem þetta gefur okkur að það er þá einfaldlega samkvæmt skilgreiningu afleiðan af F í þessum punkti sem hér er, í punktinum GFX. Svona. Þannig að ég komi bara með margveldið af þessu tvennu. Og þá er þessi svona svo kallaða sönnunin að gæsalapa að þá er hún komin í kring. En það sem gerir það verkum að hún er kannski ekki alveg fullnægjandi þó að maður sjá í hugmyndina með þess sem verið er að gera er að það er svona svolítið verið að skauta yfir þetta sem að gerist hérna að þegar að háið stefnir á 0 já vitum við að GFX plus á stefnir á GFX en það þyrfti kannski að fara aðeins nánar ofan í þetta til þess að þetta veri fullnægjandi sönnun. Nú þá er sem sagt keðureglan komin þarna sjálf þannig að næsta mál á dagskrá að það myndi þá vera að taka
eitthvað dæmi um diffrun með keðjureglunni og ég ætla að taka hérna einfalt dæmi sem þá þannig að við viljum bara svona sannreyna þessa keðjureglu í ákveðnum tilviki segjum að ég tæki sem þetta dæmi hérna að f af x er já, byrjum við ætlum ekki kalla þetta f af því að ég ætla að para þetta við hérna g og f sem að hérna voru, þannig að við skulum kalla þetta eitthvað annað, við skulum kalla þetta bara k af x er jafnt og x í þriðja plus 1 og það allt í öðru veldi. Nú, það sem við getum þá sagt að það er það að til þess að rekna út þetta fall sem við erum með hér þá tökum við x-ið og setjum inn í x í þriðja plus 1. Þannig að þetta þýði sem sagt að við erum með y sem er þá innra falli hérna g af x að það er jafnt og x í þriðja plus 1. Svona, ég rekna það fyrst. Síðan tek ég x í þriðja plus 1 og set það í annað veldi. Þannig að ytra falli mitt er þá að seta er jafnt og f af y. Ok. Sem er jafnt og y í öðru veldi. Einra fallið að það tekur x og rekna út x í þriðja plus 1. Ytra fallið tekur þá útkomu og setur hana í annað veldi. Nú, þá getum við athugað hvað keðjureglan gefur okkur þegar við ætlum okkur að diffra þetta. Að þá er það þannig að k af x að það er jú ekkert annað, ég get skrifað setuna hérna líka með því að taka þetta kort ekki inni setan hún var f af y en hún er þá jafnt og k af x sem er þá jafnt og f af g af x ef ég vil tengja þetta beint saman. Ok, þá er það að diffra. Ja. Og þá getum við sagt hérna að afleiðan sem við erum með að hún er þá bara svo að k mert af x að það er þá jafnt og bara f bolla g mert af x og það er samkvæmt keðjureglunni f mert af g af x og sinnum g mert af x og þá er það þannig að f fallið mitt að það er einfallega bara að taka breytistærðin og setja hana í annað veldi. Þannig að þetta gefur mér bara 2y, það er að segja 2 sinnum g af x. Og síðan þegar ég diffra innra fallið að þá er ég bara að diffra x í þriðja plus 1. Þannig að ég er að fá bara 3x í öðru. Þannig að það sem ég fæ út úr þessu hérna þá, að það er 2 sinnum x í þriðja plus 1 þegar ég diffraði ytra fallið og sinnum 3x í öðru
þegar ég deyfraði hérna einrafallið. Og ef við viljum sannreina það að þetta sé rétt niðurstaða, að þá getum við haft hérna til samanburðar að við getum auðvitað bara margfaldað upp úr sviðanu hérna og getum bara sagt að k af x það var jafnt á x í þriðja plus 1 allt í öðru x í þriðja öðru er x í sjötta plus 2x í þriðja og plus 1 en við setjum sviðan í annað veldi og þá fáum við k merkt af x er x í sjötta gefur 6x í fymta 2 og 3 í öðru sem eru 6x í öðru og 1 defraður er 0 og hérna sjáum við að ef við bara margföldum inn í svigan 2 og 3 eru 6 x í öðru sinnum x í þriðja eru x í fymta og plus 6 sinnum x í öðru plus 1 6x í öðru sem stemmir Ok, nú þá erum við sérst komum með þetta verkfæri í hendurnar hvernig við ætlum okkur að diffra með keðjureglunni. Við horfum bara fallið og segjum innra fallið er x í þriðja plus 1, ytra fallið er að setja í annað veldi. Diffra fyrst ytra fallið setja í annað veldi, það er tvisvar sinnum það sem ég var með og setti í annað veldi. Sinnum og svo þarf ég að diffra innra fallið inn í svigan x í þriðja plus 1 og það gefur mér 3 x í öðru. Þannig að bara með æfingu að þá fer maður að nota þetta svona sem sjálfsagðan hlut á þess að vera að skrifa niður öll þessi milliskrif sem við erum með hérna. Og það eitt sem ég gert hérna sem kannski eða hefði mátt vera aðeins ljósara ef ég væri að tengja við sönnunina að ég kallaði þetta stóra F hérna uppi en ekki K þannig að það var aldrei óþarfi að ég vera að búa til eitthvað eða setja eitthvað nýjan staf fyrir það þannig að þá erum við komin með þetta svona það ekki, og þá ætti að vera alveg samræmi þarna á milli. Nú, það eitt sem verið fróðlegt að gera núna, bara til þess að sjá hvernig þessi hinn ritháttur kemur út, og það að taka þetta dæmi hérna, þessa diffrun að taka hana aftur sem sagt að þá er þetta bara þessi diffrun á hinu forminu þarna ég skrifaði þetta á þann þetta var á öðru formi og þá það sem ég myndi gera það að Ég myndi segja að ég var að reikna út setu hérna, tók x, reiknaði út y, notaði y til að reikna út setu, þannig að við getum þá alveg tekið diffrunina þannig miðað við þann ritátt og þá var þetta þannig að við vorum með að y var jafnt og x í þriðja plus 1 og seta var jafnt og y öru svona nú til þess að diffra fallið í heild þá átti ég að rekna út d seta dx keðureglan gefur mér það d seta dy sinnum dy dx svona þegar ég diffra d seta dy, að þá seta jafnt á y í öðru veldi, þannig að það þá bara 2y
sem ég hef þar og sinnum og þegar ég diffra í minn tillit til x og þá ég bara diffra x í 3. plus 1 sem gefur mér 3x í öðru og síðan get ég þá bara sett inn að þetta eru þá 2 og 3 eru 6 ekki? Og y-ið mitt sem ég var með það var x í 3. plus 1 og síðan var það sinnum x í öðru. Þannig við sjáum að þessi ritháttur en hann að ýmsu leiti þægilegri. En við látum þá að duga um keðjuregluna í bili. Takk.